Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah, Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Thumma amma ba'du. Taib, kita akan membaca surah Ali Imran ayat 99 ya. Taib. Sudah kita baca ayatnya ya. Qala ta'ala, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qul ya ahlal kitab lima tasudduna an sabilillahi man amana tabghunaha iwaja wa antum syuhada wa mallahu bighafilin amma ta'malun. Terjemahan makna ayat. Qul, katakanlah, ya ahlal kitab, wahai ahli kitab, lima tasudduna an sabilillah, mengapa kamu menghalang-halangi dari jalan Allah, man amana, orang-orang yang telah beriman, tabghunaha iwaja, kamu menghendakinya menjadi bengkok atau menyeleweng maksudnya, wa antum syuhada, padahal kamu menyaksikan, wa mallahu bighafilin amma ta'malun, Allah sekali-kali tidak lalai dari apa yang kamu kerjakan. Baik. Ayat ini merupakan perintah dari Allah Subhanahu wa taala kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam untuk menyampaikan peringatan dan amaran kepada mereka melalui, atau kita dapat fahami dari firman Allah, qul, ini kata kerja perintah, fi'lul amr. Allah memerintah Rasul untuk mengatakan apa yang mesti dikatakan Rasul, yaitu ayat berikutnya, ya ahlal kitab, hinggalah hujung ayat. Dan dari firman Allah ini menjelaskan kepada kita bahawa Al-Quran adalah kalam Allah, dan peranan Rasul hanyalah sebagai penyampai, yaitu muballigh an rabbih, orang yang menyampaikan apa yang diperintah untuk disampaikan kepada manusia dari Rabbnya. Dan bagi kita sebagai umat Rasul sallallahu alaihi wasallam, kita ni punya kewajiban yang diamanahkan Rasul kepada kita, yaitu beban dakwah. Nabi membebankan kepada kita tugas dakwah, mengajak orang kepada jalan yang benar atau menuju tauhidillah. Sesungguhnya umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu terbahagi pada dua golongan. Ada ummatud da'wah dan ada umat ijabah. Yang kita ini mendapat ijabah, amanah dari Rasul, yaitu amanatud da'wah, untuk mengajak orang kepada tauhid. Dan yang menjadi sasaran antara lain ialah ahlul kitab, yakni orang-orang musyrikin. Itu antara sasarannya. Dakwah itu ada dua sasarannya, keluar dan ke dalam. Dalam ayat yang sudah kita dan selalu kita sebut, yaitu Ali Imran ayat 104, ada dua sasaran dakwah. Yang pertama ialah menurut firman Allah di situ, mengikut firman Allah di situ, yad'una ilal khair, mengajak orang musyrikin ke dalam Islam. Al khair di situ maknanya Islam. Menurut riwayat yang bersumberkan dari Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, seperti mana yang dinukilkan oleh Al-Hafidh Ibn Kathir rahmatullahi alaih
di dalam tafsir Al-Quranul Azim. Yad'una ilal khair ay yad'una ilal Islam. Sasarannya orang-orang musyrikin. Yang kedua, wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Sasarannya adalah orang-orang muslim. Sama-sama muslim, muslim community. Orang-orang Islam seperti kita tidaklah diajak kepada tauhidillah kerana kita sudah beriman. Yang kita patut laksanakan dakwah di antara atau sesama muslimin ialah al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar. Itu dua sasaran dakwah. Keluar yakni non muslim, musyrikin, dan ke dalam sesama muslim. Kemudian tugas dakwah ini berterusan. Ia tidak ada hentinya ya. Tidak ada rehatnya. Dia berterusan hinggalah Allah menggantikan bumi ini dengan bumi yang lain. Ini kerana akan tetap ada orang-orang yang menyembah Tuhan selain daripada Allah. Orang-orang musyrikin, apapun juga nama agama mereka, akan tetap ada. Dan demikian juga orang-orang muslimin. Ada jaminan dari Allah bahawa agama ini akan tetap ada di atas muka bumi ini. Tetapi tidak ada jaminan dari Allah agama akan tetap di satu tempat. Allah menjamin bahawa agama ini akan berterusan ada di atas muka bumi kerana Allah mengutus Rasul yang terakhir untuk seluruh manusia. Jadi selama ada manusia, selama itulah dakwah ini mesti berjalan. Dalam surah Saba ayat 28, surah Saba ayat 28, surah yang ke-34, Allah Subhanahu wa taala berfirman memberitahukan tentang kerasulan Muhammad sallallahu alaihi wasallam bahawa rasul yang terakhir ini diutus oleh Allah kaffatan linnas, pada seluruh manusia. Jadi selama ada manusia, selama itulah tugas dakwah ini berjalan. Baik. Dan akan tetap kalau di sana ada umat Islam, pasti ada umat yang lain. Kalau ada orang yang mentauhidkan Allah, umat yang mentauhidkan Allah, ada yang menduakannya. Kalau ada mukmin, mesti ada kafir. Dia selalu berpasangan. Dia tidak mungkin hanya satu kelompok saja. Dia tetap akan ada orang-orang yang menyembah Tuhan selain daripada Allah. Maka tugas para duat khususnya dan orang Islam pada amnya untuk mengajak mereka kepada tauhidillah. Dan selama ada umat Islam, dakwah yang kedua iaitu al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar masih terus berjalan. Tapi aplikasinya nanti tentu mengikut pada kemampuan masing-masing. Jadi di bahu saya dan anda lah tugas ini dibebankan Rasul kepada kita. Okay. Apakah kita sudah melaksanakan tugas dan kewajiban ini? Masing-masing kita merenung dan berfikir. Taib. Balik lagi qul tadi. Kalau dulu Rasul yang diperintah, sekarang ini pada setiap individu. Kita ambil pengajarannya. Qul anta ya Safwan, qul anta ya Ahmad, qul anta ya Khalid. Sebab kalimat qul fi'lul amr. Orang yang makmur, yang kena perintah, mesti second person. Mesti ada. Qul itu anta ya, qul katakan oleh kamu. Waktu itu Rasul yang khitab ayat ini waktu itu yang sasarannya Rasul. Tapi hari ini ialah setiap individu muslim. Sama ada lelaki atau perempuan. Qul anta, quli kalau untuk perempuan. Sampaikan. Okay? Dan sampaikan ajaran Islam. Yang di sini pada ayat 99 sasarannya dalam konteksnya pada masa itu ialah ahlul kitab. Nah, ini menunjukkan bahawa surah ini surah Madaniyah. Kerana ahlul kitab hanya ada dan tinggal di Madinah, tidak di Makkah. Khususnya ahlul Taurat. Khususnya orang-orang Yahudi. Maka Allah berfirman di sini, ya ahlul kitab. Ya adalah huruf harfun nida, huruf untuk menyeru. Dan orang yang diserunya mesti ada di hadapan dan mendengar, hidup dan mendengar. Tidak mungkin
yakni anda akan menyeru orang yang apa? Yang peka. Anda serulah orang yang peka. Orang yang macam itu seru sekuat manapun dia tidak akan memberi respon. Waktu orang yang sudah mati, yang sudah dikubur, serulah, tidak mungkin dia merespon dan mendengar. Soal itu orang yang dianugerahkan Allah telinga pendengaran, tetapi bila diseru dia buat apa? Buat aja kan. Itu dia. Okay, orang yang peka, tidak mau mendengar seruan Allah dan Rasul atau nasihat, dan sengajalah tidak mau menggunakan dirinya, maka Allah menyebut mereka sebagai syarrad dawab. Di dalam surah 8 ayat yang ke-22 kan. Dalam suratul Anfal itu ayat 22, betul tak? Allah Ta'ala, apa bunyinya? Bismillahirrahmanirrahim. Ayo. Nah, siapa dia mereka itu? Inna syarrad dawab. Dawab, ad-dawab plural dari dabbah. Dabba yadubbu maknanya melata. Okey, dabba yadubbu. Okey, dabbatun itu maknanya melata. Inna syarrad dawab, sesungguhnya seburuk-buruk binatang yang melata di atas muka bumi ini, siapa dia? As-summul bukmul ladzina la ya'qilun. Peka bukan dia tak boleh dengar, pendengarannya ada dan berfungsi, tapi dia tidak mau mendengar seruan Allah dan Rasulnya, tak mau mendengar nasihat, tak mau mendengar pengajaran. Sengaja mereka telah menutup lubang telinga mereka dengan jari jemari mereka. Itu sebagai bahasa kiasan, maka sentiasa i'rad, berpaling dan tidak lagi memberi perhatian pada seruan itu. Ya ahlal kitab, jadi orangnya ada di depan. Konteksnya sekali lagi pada masa itu ialah ahli Taurat. Dan ahli kitab sudah tidak ada lagi dah. Kenapa Allah di sini mengiktiraf mereka sebagai tetap ahlul kitab? Yang pertama, pada masa itu Al-Quranul Karim belum disempurnakan. Yakni maknanya wahyu dari Allah kepada Rasul masih terus turun dari masa ke semasa. Kemudian yang kedua, walaupun sekalipun mungkin telah berlaku pengubahsuaian terhadap kitab mereka, seperti yang Allah bagi tahu kepada kita di dalam Al-Quran, sama ada mereka itu menyembunyikan, maksud mereka ni ulama-ulama Yahudi, kitman, menyembunyikan ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala, khususnya ayat-ayat yang menjelaskan tentang sifat-sifat Rasul akhir zaman, dan juga ayat-ayat yang ada hubung kait dengan hukum jenayah. Atau mereka telah melakukan taghyir, yaitu pengubah suai, diubah, tahrif, dipinda oleh tangan mereka sendiri. Jadi pada masa itu kitab Taurat sudah mughayyar dan muharraf, sudah dipinda dan diubah suai mengikut hawa nafsu mereka. Maka Al-Quranul Karim datang antara lain ialah untuk seperti yang Allah sebut dalam surah yang kelima ayat 48, to confirm musaddiqan lima baina yadayhi minal kitab wa muhaiminan alaih. Ini antara peranan Al-Quran terhadap kitab-kitab sebelumnya. Surah Al-Ma'idah ayat 48. Sila baca ayatnya. Wa muhaiminan alai. Itu dia. Jadi peranan Al-Quran di situ yang pertama musaddiqan lima baina yadayhi minal kitab, sebagai musaddiq. Okey. Untuk melakukan check and recheck dan juga untuk memperbaiki, untuk correct mana yang betul, yang original, dan mana ucapan tulisan ulama mereka.
Yang pertama tasdiq bahawa At-Taurat adalah kitab samawi yang Allah turunkan dan wahyukan kepada Musa AS untuk membimbing umatnya. Kemudian yang kedua, isi kandungannya, mana yang original dan mana yang sudah maharraf dan mughayyar. Okey. Kemudian muhaiminan alaih. Okay, untuk yang menjaga originality, kebenaran isi kandungan kitab itu. Dan berperanan tadi untuk memberitahukan kepada mereka sama ada kitab itu masih asli ke ataupun sebaliknya. Itu peranan Al-Quran. Musaddiqan lima baina yadayhi minal kitab wa muhaiminan alaihi. Baik. Kemudian yang kedua, ketika Allah Subhanahu wa taala mengadreskan mereka dengan addressing ni ya ahlal kitab, ini adalah sebagai reminder agar mereka benar-benar kembali berpegang teguh dengan ajaran yang ada dalam kitab mereka. Ini mengisyaratkan pada ketika itu ahli kitab sudah longgar pegangan mereka terhadap kitab Taurat. Sama ada kerana perjalanan masa yang panjang atau kerana para ulamanya tidak lagi mengajar atau para ulamanya sendiri tidak committed dengan kitab Taurat lagi. So diingatkan itu, ya ahlal kitab, supaya mereka kembali kepada kitab. Kerana mereka sendiri mendakwa sebagai ahlul kitab samawi. Tidak, dia masih ada. Dia masih ada. Coba anda baca dalam surah 5 tadi ayat 44. Hanya saja Allah mengamanahkan kitab tersebut supaya dijaga, dipelihara oleh siapa? Kalau orang Yahudi sebut ahbar, ulama-ulama Yahudi disebut ahbarun, dan ulama-ulama atau ahli ibadah Kristen disebut ruhban. Di situ disebut rahban, kan, ada ruhban. Nah, Allah Subhanahu wa taala mengamanahkan untuk menjaga dan memelihara kitab Injil kepada ruhban Nasara, sementara untuk menjaga kitab Taurat kepada ahbar Yahudi. Di situ ada kalimah bimastuhfidhu min kitabillah. Ada? Kerana sebab yang Allah amanahkan pada mereka untuk menjaga kitab-kitabnya tadi. Jadi bukan Allah sendiri yang menjaga memelihara kitab itu, tapi pada para ulama dari Rasul, daripada Rasul dari Musa alaihissalam. Musa ini punya pengikut-pengikutnya yang setia kepadanya, ada 12 naqib, 12 golongan. Sementara Nabi Isa pun punya pengikutnya yang disebut sebagai hawariyun. Disebut hawariyun dalam surah 61 ayat 14 tu. Jadi diamanahkan kepada mereka ini setelah kewafatan Nabi Musa alaihissalam, maka tugas untuk meneruskan dakwah, membimbing umat ialah para ahbar mereka. Dan terus mereka pun tetap berpegang dengan amanah tersebut hingga mereka berjumpa dengan Rasul yang terakhir. Bila berjumpa dengan Rasul akhir zaman yang berita kedatangannya ada termaktub di dalam kitab mereka, antara lain Allah memberitahukan dalam surah 61 ayat yang ke-6. Di dalam surah 61 surah As-Saff, Isa alaihissalam Rasul yang terakhir dari kalangan Bani Israel. Oleh itu dialah yang memberikan bisyarah. Katanya apa? Menurut firman Allah, aku ini datang wa mubasysyiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Nabi Isa kedatangannya yang pertama untuk confirm musaddiqan lima baina yadayya minal kitab. To confirm kitab sebelum aku, yaitu Taurat. Yang kedua wa mubasysyiran,
Aku datang ini memberitahukan kepada kamu, membawa berita gembira. Bi rasulin ya'ti min ba'di. Dengan seorang rasul akan datang selepas aku. Ismuhu, namanya Ahmad. Ai Muhammad. Sudah ada berita itu. Taib. Tetapi falamma ja'ahum bil bayyinat, apabila Rasul akhir zaman datang pada mereka dengan keterangan-keterangan yang sesuai dengan apa yang termaktub dalam kitab mereka, apa respon mereka? Apa tuduhan mereka? Qalu hadza sihrun mubin. Jadi ini mengisyaratkan bahawa taghyir atau pengubahsuaian dan dipindah ayat-ayat Taurat dan Injil setelah mereka berjumpa dengan Rasul yang terakhir. Kalau anda masih ingat Al-Baqarah 79, anda baca. Kalau tak ingat, anda buka. Dua saja pilihannya. Nah, ayat itu jelas sebagai satu pernyataan Allah yang mengindikasikan bahawa tahrif dan taghyir kitab itu setelah Rasul itu datang. Okay? Kerana mereka ini mengenali Rasul sebelum Rasul itu lahir. Sebelum datang ke Madinah, mereka mengenali sifat-sifatnya. Kan sudah kita baca Al-Baqarah 146. Ya. Alladzina atainahumul kitab ya'rifunahu. Kan, kama ya'rifuna abna'ahum. Kemudian berikutnya apa? Wa inna fariqan minhum la yaktumunal kitab. La yaktumunal haqq itu. Yaktumun maknanya menyembunyikan. Nah, oleh itu dalam ayat 79 mereka bukan hanya menyembunyikan ayat-ayat rajam, tapi mereka telah yaktubuna bi aidihim. Okey, para ulama mereka mula mereka meminda, menukar, menokok tambah isi kitab Taurat melalui tulisan tangan mereka sendiri, khususnya ayat-ayat yang menjelaskan tentang Rasul yang terakhir. Setelah Rasul itu datang. Sebelum datang masih remain original text. Tapi selepas datang tu mula ada taghyir. Taib. Nah, terutamanya ketika terutamanya ada hubungan dengan sifat-sifat Rasul yang terakhir ini. Maka mereka kata bukan dia sebenarnya. Lalu diubahlah. Fawailul lilladzina yaktubuna alkitaba biaidihim. Mereka thumma yaqulun hadza min indillah. Kejahatan mereka itu dilapik, mereka merekrut Tuhan. Allah pun mereka rekrut to cover kejahatan mereka. Jadi itu bukan isu baru itu. Itu karakter Yahudi. Mereka kata ini datang dari Allah. Nah, begitu juga kadang-kadang hari ini pun ada orang buat jahat dan merekrut Tuhan. Nama Allah pun dibawa-bawa. Ya begitu. Jadi dari isu menggunakan agama to justify tindakan jahat mereka, okay, itu bukan isu baru. Ataupun menggunakan agama untuk tujuan to cover kejahatan mereka. Dahulu yang melakukan itu orang Yahudi. Hari ini jangan jawablah, ya. Saya pikirkan saja. Hari ini seperti ini. Baik. Hari ini kadang-kadang lah saya terbaca dahulu ada seseorang orang besar kena cekup, ditahan dia punya pasport antarabangsa. Permintaan dia satu, saya tolong bagi pasport saya. Untuk apa? Nak pergi umrah. Saya tak menuduh semua orang yang pergi umrah mesti ada something, tak. Tapi pada amnya seperti itu. Bila pergi umrah ni mesti ada sesuatu. Kadang-kadang pergi umrah bukan sekali dua dalam waktu yang singkat, kan? Berkali-kali, dalam waktu mungkin berbulan-bulan, masya Allah sebulan 2-3 kali. Ini dia,
Baik, kita teruskan saja pada perbincangan kita. Jadi telah ditahrif tadi kitab itu oleh mereka, terutamanya ayat-ayat yang ada hubung kait dengan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nah, itu karakter orang kita pada waktu itu baru ditaghyir dan ditahrif. Sebelumnya itu tidak. Okey. Yang mereka taghyir ialah sifat-sifat Rasul dan hukum-hukum jenayah. Satu masa ada orang berzina, lelaki perempuan yang muhsan dan muhsanah, mereka tangkap. Dalam kitab Taurat, hukumnya sama dengan apa yang Allah turunkan kepada Muhammad SAW, iaitu mesti direjam hingga mati. Lalu Ka'ab bin Al-Ashraf la'natullah alaih, pemimpinnya waktu itu yang mengambil kepimpinan daripada Abdullah bin Salam radhiyallahu anhu, dia kata, coba tanya kepada Muhammad, barangkali hukuman dia sama dengan kita. Jika sama, engkau ambil. Jika tak sama, kita tolak. Coba tanya kepada Muhammad. Ditanya kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Lalu Rasulullah bertanya balik, dalam kitab kamu apa hukuman orang yang berzina? Mereka kata, kami conteng mukanya dengan arang dan kami arak di pasar ataupun di tempat orang ramai, inilah seorang penzina. Betul ke semacam itu? Ditanya kepada ulama, coba engkau buka kitab Taurat itu. Bila dia baca kitab Taurat sampai kepada hukuman jenayah zina, dia letakkan tangannya di atas, atau dia lipat. Dia sengaja untuk kitman, menyembunyikan. Rupanya memang termaktub di situ mesti direjam. Jadi kata mereka, kalau Muhammad memberi undang-undang atau hukum sama dengan kita, tidak direjamlah, tapi diconteng mukanya atau yang lainnya, maka kita terima. Okey, jika tidak, maka kamu tolak. Itu perangai orang Yahudi. Agama ikut hawa nafsu mereka, bukan mereka ikut agama. Hari ini berlaku tak di kalangan umat Islam? Ada tak? Jadi Yahudi itu bukan hanya sebuah bangsa. Maka Allah menjelaskan karakter, sifat-sifat Yahudi yang ternyata tetap ada. Bahkan di antaranya orang yang mengaku dirinya Muslim. Fa'ala kulli hal, yang penting bahawa kita balik lagi, kitab waktu itu setelah ditaghyir barulah, yakni tidak boleh diguna pakai hatta sekiranya kitab itu masih original. Mereka Ahlul Kitab diperintah oleh Allah untuk beriman kepada Rasul akhir zaman dan beriman pada kitab yang dibawanya. Pada satu masa ketika baginda sallallahu alaihi wasallam dalam kelas, datang Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu membawa kitab Taurat. Maka berubah wajah Nabi dan bertanya, apa yang kamu bawa wahai Umar? Ini kitab Taurat ya Rasulullah. Demi Allah, kata Rasulullah, sekiranya Musa alaihi salam hidup hingga hari ini, datang ke majlis ilmu ini, maka tak ada pilihan baginya melainkan mengikuti apa yang aku bawa. Maknanya kerasulan Musa AS sudah expired. Dia tarikhnya sudah luput dah. Tak boleh diguna pakai. Demikian juga kitab Taurat. Kalau kerasulan Musa sudah tidak boleh diguna pakai, demikian juga kitab yang pernah dibawa oleh Musa AS. Maka itu semua manusia diperintah oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mengikuti Al-Quran. Jadi sebab tadi dalam surah 5, kita baca tadi 48 kan? Anda boleh baca 49. Nabi SAW diperintah oleh Allah untuk menghukum, menetapkan segala urusan bima anzalallah, dengan apa yang Allah turunkan kepadanya, yaitu Al-Quran. Maka ini mengisyaratkan kitab sebelumnya, Taurat dan Injil, tidak boleh dijadikan sebagai rujukan dan panduan. Okey? Fahkum bainahum bima anzalallah wa la tattabi' ahwa'ahum. Itu ayat yang menjadi dalil bahawa wajib umat Islam berhukum, bertahkim dengan hukum Allah bima anzalallah. Itu antara ayat-ayatnya. Dari mulai tadi ayat yang 48 49 hingga ayat 50. Okey, afa hukmal jahiliyati yabghun.
Wa man ahsanu hukman liqaumin yuqinun. Jadi ada dua-dua saja undang-undang tu. Ada dua hukum. Hukum-hukum yang dibuat oleh manusia, siapapun manusia itu disebut hukum jahiliyah. Dan yang kedua ialah bima anzalallah. Maka wajib ke atas umat Islam at-tahkim bima anzalallah. Wajib. Kalau anda perhatikan hujung ayat 44, hujung ayat 40 berapa? 46 ke berapa tu? Di situ Allah Subhanahu wa taala dalam 3 ayat itu memberikan keputusan yang begitu nyata. Di hujung ayat yang ke-44, wa man lam yahkum bima anzalallah. Aywa, tengok ayat hujung ayat 45, wa man lam yahkum bima anzalallah humuz zalimun. Dan hujung 47, wa man lam yahkum bima anzalallah na'udzubillah min dzalik. Ini bukan hanya untuk orang Kristen, orang Yahudi, tetapi untuk ahlul Quran pun sama. Untuk ahlul Quran pun sama. That is mesti diteruskan ayat 44 ini diakhiri dengan ayat 50. Kerana ada perintah dari Allah pada ayat 48-49. Ayat 48 di tengah-tengah ayat baris ketiga, fahkum bainahum bima anzalallah wala tattabi' ahwa'ahum amma ja'aka minal haqq. Dan ayat 49, wa anihkum bainahum bima anzalallah wala tattabi' ahwa'ahum. Jadi hukum jahiliyah itu sumbernya apa? Hawa nafsu. Hukum Allah wahyu. Lalu undang-undang yang diberlakukan di negara-negara umat Islam hari ini undang-undang mana? Tak payah jawab ya. Hanya fikirkan sendiri saja ya. Nah, imma tadi imma kafirun wa imma zalimun wa imma fasiqun, na'udzubillah min dzalik. Na'udzubillah min dzalik. Fa'ala kulli hal, jom kita balik lagi ayat 99. Qul ya ahlal kitab. So ahlul kitab nombor tak ada lagi. Ba'da wafatin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Setelah kewafatan Nabi sallallahu alaihi wasallam, setelah Allah menyempurnakan Al-Quranul Karim. So Taurat dan Injil sudah tidak berlaku lagi. Ya ahlal kitab dalam konteks salah satu golongan umat Rasul yang menjadi sasaran dakwah Rasul ialah ahlul Taurat atau ahlul Injil yang tinggal pada masa itu di Madinah dan mereka menjadi penduduk Yathrib. Okay, anda sudah tahu kan bahawa mereka ini bukan penduduk asal. Bukan penduduk asal Yathrib. Orang Yahudi datang dari Khaybar. Okay, dari sebelah utara, dari Syam, dari Urdun. Mereka datang. Kenapa tinggal di situ? Di dalam kitab Taurat disebutkan bahawa Nabi yang terakhir akan tinggal di satu daerah yang flat dan banyak pokok-pokok menghijau di tempat itu. Tanahnya subur. Mereka cari hinggalah jumpa Yathrib. Nama lama kota Madinah itu. Mereka tinggal di situ, waktu itu masih berpegang dengan kitab Taurat dan komited dengan ajarannya hinggalah datang ke situ. Dan mereka selalu membaca kitab-kitab mereka pada halif atau kawan-kawan setia mereka di kalangan kaum Aus dan Khazraj. Selalu disebut kitab-kitab ayat-ayat kitab Taurat, terutamanya topik yang membincangkan tanda-tanda kedatangan ketibaan Rasul akhir zaman. Mereka kata kalau dia datang, kami akan beriman bersamanya dan menolong ia dalam menegakkan agama Allah. Tetapi falamma ja'ahum bil bayyinat qalu hadza sihrun mubin. Kenapa? Kerana Muhammad bukan bangsa mereka di Bani Israel. Antaranya mereka Yahudi orang yang sangat fanatik pada perkauman dan kebangsaan mereka, yang hari ini disebut nasionalisme. Nasionalisme itu dari mana sumbernya? Orang Yahudi. Maka umat Islam pun sekarang lebih mementingkan nasionalismenya itu. National interest lebih didahulukan dari umat interest, tanpa kita sadari. Maka kita pun satu bangsa, kemudian satu nusa,
baru agama terakhir. Betul tak? Demi apa? Bangsa, negara dan agama. Agama yang terakhir. That is why, yakni orang ingat pada agama itu pada injury time. Okey, pada injury time baru ingat agama, baru dicari orang yang beragama. Sebelumnya tak ada. Going to die baru dicari. Begitu pada amnya lah. Okay. Soeharto waktu dia masih hidup dan dia sudah dijatuhkan oleh rakyatnya, dia kan sudah pencen waktu. Ditanya oleh wartawan, what are you going to do after pencen? Dia kata, kula bate dadi pandito. Nah, betul kan itunya tajwidnya? Betul kan tajwid? Kula bate dadi pandito. Nah, itu. Harus betul itunya ya, makhrajnya itu. Kula tu saya nak jadi pandito, maknanya pendeta. Maknanya ahli ibadah. Begitu. Jadi orang biasanya nak banyak ibadah tu after pencen. Normal. Akhir zaman seperti itu. Itu di Jawa, bukan di sini ya. Bukan di sini. Jadi begitu. Jadi pandito maknanya pendeta yang selalu beramal di satu tempat. Maka Allah sebut ruhban. Ruhban tu ahli ibadah di kalangan orang Kristian. Priest itu ya. Yang mereka memfokuskan hidup hanya untuk itu aja. Hingga ada yang tidak nikah ya di antara mereka. Maka itu Rasulullah melarang umat ini untuk menyerupai. Walaupun hendak banyak melakukan ibadah, ada salah seorang yang tidak mau nikah kan? Kan Nabi marah. Itu bukan dari ajaran aku, kata Rasul. Aku juga beribadah pada Allah, tapi aku menikahi wanita-wanita. Soalnya itu siapa? Man raghiba an sunnati falaysa minni. Siapa yang benci tidak ikut sunnah aku, dia bukan umat aku. Nah, itu kerana ada unsur tasyabbuh dengan orang Kristian. Taib, balik lagi ya ahlal kitab tadi. Lima tasuddun an sabilillah. Lima di sini asalnya limadza asalnya. Kenapa? Tapi di sini hanya lam dengan mim saja. Dipendekkan to emphasize ya. Lima tasuddun an sabilillahi man amana. Ini menunjukkan salah satu di antara aktiviti dan apa yang dilakukan oleh ahlul kitab ialah menghalangi orang ramai dari jalan Allah. Sama ada mereka menghalangi orang ramai yang belum Islam agar orang ini disekat dari mendengar dakwah Islamiyah, dari mendatangi majlis-majlis Rasul. Dihalangi. Okey. Keduanya, mereka melakukan saddun an sabilillah bagi orang Muslim, terutamanya yang masih baru. Itu menjadi sasaran mereka supaya saudara baru ini, dalam istilah kita, dia ragu-ragu dan nanti akan kembali kepada agama lama. Cara mereka saddun nas an sabilillah, menghalangi manusia dari jalan Allah, sama ada dengan cara atau melalui method tashkik. Tashkik maknanya menyampaikan atau mendedahkan ajaran-ajaran Islam mengikut pandangan mereka hingga orang ramai akan ragu-ragu terhadap kebenaran Al-Quran. Tashkik maknanya program untuk meragukan orang ramai terhadap ajaran agama Islam. Orang akan bertanya-tanya nanti, betul ke? Iya ke? Itu tashkik, daripada kalimah syak. Ta, shin, kaf, ya, kaf. Tashkik maknanya menjadikan orang doubtful, ragu-ragu. Mungkin mereka melalui media massa di zaman kita hari ini, yang hampir seluruh media massa cetak dan elektronik mereka kuasai. Lalu mereka pun juga ikut membincangkan agama. Bahkan ada di antara mereka pakar dalam pengajian Islam.
Tapi mereka apalah? Para orientalis. Betul? Orientalis. Pakar, well versed. Kuat ayat-ayat Al-Quran dan hadis Rasul. Tapi tujuan mereka ialah litashkik, untuk menjadikan orang ragu-ragu. Keliru orang. Ragu-ragu orang tentang kebenaran Islam. Okey? Apa benar Al-Quran ini wahyu? Macam mana you tahu ini wahyu? Yang pastinya Muhammad yang menyampaikan. Dan dia ni orang biasa. Bahkan dia ummi. Sebagai orang biasa tentu ada sifat lupa. Jangan-jangan ayat Al-Quran ni ada yang lupa oleh Muhammad tadi sampaikan. Ataupun apa yang dia lupa dia replace dengan his own word. Tengok. Orang sekarang macam-macam. Supaya tujuannya apa? Antaranya tashkik. Itu salah satu cara. Tashkik, ragu-ragu. Apa benar Al-Quran ini misalnya, atau agama Islam ini untuk seluruh manusia? Realitinya kata mereka, tengok, tidak semua. Dan Al-Quran itu apakah relevan dengan modern life sekarang ini? Berbezalah. Kalaulah umat itu satu umat, satu bangsa, senang. Seperti di zaman dia, zaman Rasul katanya. Kita sekarang ni multi. Multi itu, multi itu, multi ini. Semua serba multi. Kecuali multi purpose bank dah tak ada lah. Okay. Jadi itu meragukan. Iya ya. Tidak mungkin Al-Quran dia kata untuk diaplikasikan dalam modern time, era macam ini dan masyarakat yang berbagai. Tengok, tashkik. Taib. Ataupun kemudian tashwih. Ta, shin, waw, ya, ha. Tashwih. Maknanya mengelirukan, menjadikan orang confused. Tashwih. Huruf ta, shin, waw, ya, ha. Tashwihun. Maknanya apa? Membuat orang confused. Tashwihun. Maknanya orang jadi ragu-ragu, jadi confused. Setelah tadi ragu-ragu, dia jadi confused. Tak jelas dia. Baginya tidak jelas. Mana hak, mana benar, mana batil. Tidak jelas. Ditashwih. Dengan berbagai-bagai method. Yang penting tujuannya, matlamatnya supaya orang confused tentang agama ini. Bermacam-macam cara. Sehingga orang jadi confused. Antaranya, ya, ada satu ayat tapi dibaca oleh orang yang berbeza. Dan diberi interpretasi yang berbeza. Ada you brother, ada you sister, ada macam-macam memberikan terjemahan. Ada liberal, kadang-kadang menggunakan ayat yang sama. Akhirnya orang confused. Secara entah baik coincidence ke atau memang realiti, secara kebetulan majoriti Muslim hari ini, termasuk di dalamnya diri saya dan kita semuanya, ialah sama dengan majoriti Yahudi 15 abad yang lalu. Yang Allah sebut dalam Al-Baqarah ayat 78 itu. Wa minhum ummiyun. Betul? La ya'lamuna al-kitab illa amaniyya wa inhum illa yadhunnun. Jadi realiti majoriti umat Islam hari ini hampir nyaris tak ada beza dengan majoriti Yahudi pada ketika itu. Most of them, okay, mereka ummiyun. Kenapa ummi? Kitab Taurat hanya ada pada tangan pendeta mereka, rabais mereka. Tadi kita sudah baca surah 5:44. Di tangan mereka. The rest of the people tak punya satu pun kopi. Tidak ada satu kopi daripada kitab mereka. Jadi semuanya ada di tangan ahbar dan ruhban. Bezanya dengan Al-Quran, hari ini Al-Quran setiap umat Islam at least punya satu naskah. Kan? Kita orang Melayu pasti ada. Okey, masih ada kan bakul hantaran tu? Ada lagi Quran, ya. Demikian juga saya masa nikah pun ada itu. Masih daripada 9 dulang, satu mesti ada Al-Quran. Lupa entah di mana Quran itu. Okay.
So akhirnya suci dalam debu ya. Tadi buka-buka. Bezanya orang Islam hari ini punya naskah Al-Quran. Umat dahulu tidak punya. Kemudian kedua, tadi ummiyun. Ummiyun menurut Dr. Yusuf Qaradawi dalam buku Al-Marja'iyyatul Ulya fil Islam, kata beliau termasuk ummi, kata beliau, umat Islam tahu membaca Al-Quran tapi tidak faham apa yang dibaca. Majoritinya ummi. Dibaca Al-Quran tapi tidak faham. Subhanallah ya. Ramai lah, ini realiti ya. Bukan orang lain, termasuk dari kita lah. Bacalah surah Yasin 30 tahun, 40 tahun, wala satu kalimah mungkin faham. Tapi memang tidak mau memahami ke, ataupun ada orang yang menghalanginya untuk memahami. Taib. Jadi membuat orang yushawwihun nas, tashwih. Tujuan akhir mereka saddun nas an sabilillah ialah tadlil, ta dad lam ya lam. Tadlilun, huruf ta, dad lam ya lam. Ta baris di atas, dad huruf sukun, lam baris di bawah, ya sukun, lam. Tadlilun. Maknanya apa? Tujuan terakhir ialah menyesatkan manusia an sabilillah, supaya manusia berada fi dhalalim mubin, dalam kesesatan yang nyata. Ini realiti yang ada hari ini. Maka mereka tujuannya tadlilun nas. Ditadlil, itu tujuan. Itu antara bentuk-bentuk saddun nas an sabilillah. Taib. Termasuk umpamanya ada lagi ya. Ini sudah berlaku dan berjalan di masyarakat kita. Ada orang, bila ada orang lain hendak belajar Al-Quran, membacanya umpamanya, hati-hati engkau membaca Al-Quran. Kalau you salah makhraj membacakan, maka kamu berdosa. Betul? Kamu berdosa. Bismillahirrahmanirrahim, dosa kamu. Misalnya kan, subhanallah, pekat betul dia kan. Okay. Instead sin jadi shin. Bismillah. Kenapa? Sebab dah tak ada gigi, jadi keluar angin bish. Itu dia. Misalnya lah. Okay. Nah, dia kata you salah makhraj, dosa. Kan takut kita daripada banyak dosa. Logik kan? Ya, daripada itu. Na'udzubillah. Ini salah satu saddun nas. Okey. Kedua, kamu jangan belajar tafsir. Salah-salah tafsir, masuk neraka engkau. Takut kan? Akhirnya tak memahami. Sudah cukup saja. Untuk membaca cukup dah. Jangan salah-salah tafsir. Nah, begitulah antara yang berlaku di masyarakat kita. Akhirnya ummi lah ramai di kalangan umat Islam. Membaca tetapi tidak memahami. Baik. Dan kerana hanya membaca, dihalangi dari memahami, maka ketika kita belajar Al-Quran, matlamatnya nak khatam segera. Betul tak? Bila khatam itu yang ditunggu-tunggu, sebab ada ritual. Budaya Nusantara apapun juga berakhir dengan makan. Itu budaya Nusantara. Bila ada gathering saja mesti makan. Okay. Itu budaya kita. Dan suka kepada bentuk ritual. Khatam Quran mesti dihias. Budak itu dihias, Qurannya dihias, stage-nya dihias, dan pulutnya mesti warna kuning. Baik. Itu memang ditunggu-tunggu. Masih ada di minda saya tak delete nih. Saya pun pernah begitu waktu kecil sama nenek ya. Masih terbayang bersaing dengan abang. Diraikan. Subhanallahil karim. Makan pulut bukanlah
yakni tiap bulan makan pulut. Bila khatam saja. Jadi tujuannya ialah untuk makan pulut. Selalu dibagi motivasi oleh nenek. Nanti kalau siapa yang lah khatam lebih awal, nenek akan bagi pulut. Masih terbayang dengan ayam bakar tu. Subhanallahil karim. Itu di kampung lah. Semacam itu. Dan diraikan kita. Dibanggakan. Cucunya sudah khatam Al-Quran. Berakhir dengan itu. Taib. Nah kalau setiap bulan khatam, setiap bulan pula diakhiri dengan pulut kuning. Dalam 1 tahun mesti kena penyakit kuning. Banyak sangat. Dan kadang-kadang masa potong pulut kuning itu macam piramid. Tidak ikut sunnah Nabi karena dipotong di atas. Mengikut Rasulullah, kalau makanan itu bertumpuk, ambil dari bawah. Dalam kitab Riyadhus Shalihin, juzuk kedua, jangan diambil di atas, ambil di bawah. Karena kata Rasulullah, keberkatan itu ada di bucu yang atas tu, biar dia turun ke bawah. Kalau budaya di Jawa dia mesti kalau dipotong di atasnya. Kalau pulut itu, itu salah. Tapi fa'ala kulli hal, kita balik lagi. Itu antara saddun nas an sabilillah. Kemudian Anda perhatikan man amana, orang yang sudah beriman. Ini mengisyaratkan bahawa sasaran orang-orang Yahudi untuk dimurtadkan adalah orang yang sudah beriman. Anda perhatikan kalimat tasudduna'an. Itu dalam bentuk present and future verb. Menunjukkan apa? Berterusan. Keduanya, karena itu fi'il. Fi'il itu perbuatan, berarti activity. Orang-orang Yahudi dan Kristen sangat aktif untuk memurtadkan umat Islam dengan segala cara. Hingga hari ini. Yang mereka sasarkan adalah orang iman. Man amana. Yang sudah beriman. Maka itu media massa. Mereka dan program-programnya disasarkan kepada dunia Islam. Kita kan hanya mampu membeli LCD-nya kan. Yang berapa di rumah ada 40 inci ke? Besar kali kan. Itu aja. Tapi programmernya siapa? Yang bawa program? Orang lain yang kadang-kadang punya agenda. Mungkin ya mereka punya agenda untuk saddun nas an sabilillah. Antara lain, kadang-kadang dalam prime time programnya justru menarik. Dan mereka tahu siapa sasarannya. Menjelang maghrib, anak-anak. Okey? Dengan kartun. Betul? Selepas maghrib siapa? Nenek-nenek, entah apa-apalah. Terus semua kena disasarkan. Semua peringkat. Dan untuk anak muda, nanti tengah malam bangun. Melalui bola. MU ke segala macam. Pukul 3 pagi sanggup itu bangun. Bukan untuk tahajud. Semata-mata hanya untuk tengok bola. Sanggup itu. Hinggalah 1 jam setengah, menjelang subuh habis tidur. Bangun pukul berapa? Pukul 10. Semua peringkat umur mereka sudah mengkaji, buat research. Kalaupun tidak murtad, maka mereka akan melalaikan. Alhaakum, akan melalaikan mereka, melalaikan umat Islam. Ini antaranya media massa. Semua peringkat, semua orang akan kena. Dan TV-TV di negara Islam hanya sekedar menjadi alat untuk programnya kan dari mereka. Masukkan programnya ini, semuanya dari mereka. Dan di TV negara umat Islam pun belum tentu programmer yang ada di situ orang yang faham agama. Belum tentu. Saudara kita Ustaz Syafizan bagi tahu dia di TV 9. Nah, rupanya orang siapa pegawai yang mengatur program itu apa istilahnya? Ya Allah, orang yang tidak faham apapun juga agama. Saya bagi tahu, saya dulu pernah saya kata, masuk TV pun begitu. Danlah perempuannya telanjang yang buat programnya. Dan kita masih batu biri ke maknya pula masih kena bedak. Ini geramnya. Okey. Saya kata saya buat sendiri ya sudah. Saya takut kena itu kan.
kena sinarnya. Sehingga saya tanya engkau ni, engkau ni lelaki ke perempuan? Alah, banyak tanya. Iya Allah ya karim. Maka di RTM, di TV7 waktu itu. Waktu itulah. Innalillah. Saya katakan pada dia, you ni hari-hari dilaknat Allah dan Rasul. Kan ada dalam kitab Riyadhus Salihin second volume. Allah melaknat lelaki macam perempuan, perempuan macam lelaki. Itu di dalam kitab Riyadhus Salihin juzuk yang kedua. Okay. Allah melaknat dan Rasulnya orang macam itu. Itu pengalaman lah. Jadi programmernya pun belum tentu faham. Fa'ala kulli hal, bahawa itu media mereka gunakan semaksimum mungkin untuk tujuannya tadi saddun nas an sabilillah dan sasarannya man amana. Nah, tengok di sini tujuan itu ialah tabghunaha iwaja, ini dia. Allah dah bagi tahu dah. Tujuan mereka berbuat begitu itu untuk menghalangi orang atau menyelewengkan orang, meragukan orang, membuat orang keliru dan akhirnya menyesatkan. Iwaja itu iwaj lawan daripada istiqamah. Mustaqim lawannya i'wijaj. Ingat tak surah Al-Kahf ayat yang pertama dan kedua tu? Okey. Tengok dalam surah 18 ayat pertama kedua tu. Okey. Alhamdulillahilladzi anzala al-kitaba ala 'abdihi wa lam yaj'al lahu 'iwaja, sambung qayyima. Lawan iwaja ialah qayyima. Okey. Itu surah 18 ayat yang pertama dan kedua. Tabghunaha iwaja, itu tujuan mereka. Anda perhatikan kalimat iwaja di dalam ayat 99 ini, Allah menggunakan indefinite word, yakni nakirah. Iwaja di sini. Bukan bengkok tu literally macam misalnya kayu dibengkokkan atau besi, tak. Maksudnya akidah umat ini tidak akan solid, dipesongkan, diselewengkan. Ajaran-ajaran agama itu memang ditulis dalam lidah mereka tu, yalwuna al-sinatahum. Itu cara-cara mereka. Sasarannya man amana tadi. Tabghunaha iwaja. Dan sekali lagi kalimat tabghun seperti tasuddun, bentuk kata kerja sedang dan akan dan terusan, berterusan. Tabghunaha iwaja. Tujuannya, maknanya fi'il, dua-duanya fi'il mudhari'. Itu tabghunaha itu tujuan, matlamat. Tasuddun itu method. Tasuddun, tetapi matlamatnya apa? Yaitu iwaja tadi. Kalaupun ia tetap muslim, biarlah muslim, kononnya muslim yang sederhana. Sekarang ada istilah itu. Kita pun tak tahu apa yang maksud dengan sederhana. Okey, ada muslim yang moden. Itu istilah-istilah yang sengaja mereka buat. Okey. Itu antaranya. Muslim moderat. Betul? Dan ada kecenderungan muslim moderat nak menunjukkannya kepada orang-orang di Washington. Kami bukan macam mereka. Kami muslim moderate. Tengok. Ataupun nak jadi muslim yang versatile. Yang serba boleh. Itu muslim yang dapat sanjungan yang serba boleh. Apa saja boleh. Yang halal boleh, yang haram pun boleh. Yang okey dan yang KO semuanya okey. Okey. Apatah lagi ketika menjadi pemimpin di sebuah masyarakat. Pemimpin hari ini diminta indirectly entah directly oleh masyarakat supaya menjadi pemimpin yang fleksibel, yang versatile. Maka bila seorang jadi pemimpin, dia akan masuk kelas singing shop, dia akan belajar. Mula belajarlah. Padahal selama ini tak pernah pun pegang mic. Terpaksa sekarang harus menyanyi. Kerana nanti dalam satu program, bila dijemput, dia mesti menjual lagunya tu 50,000, 100,000. Betul tak? Maka dia pun naik pentas. Dan tidak seorang
juga dengan istrinya. Maka berdua dengan istri di hadapan orang ramai. Aku, engkau. Lah nyanyinya misalnya. Misalnya dua orang. Aku, engkau. Itu aja. Astagfirullah. 100.000. Kami sumbangkan ini kepada siapa? Terpaksa jadi pemimpin. Kemudian harus ikut rentak pula. Rentak apa? Reggae ke apa? Maka mesti menyanyi. Dengan menyanyi tambah another 100,000. Inilah pemimpin yang dikehendaki oleh umat. Kemudian besoknya ada khatam Quran. Dia pun baca Quran. Masya Allah, suaranya merdu. Inilah pemimpin yang kita kehendaki. Begitulah disebut we are Muslim, modern atau moderate. Na'udzubillah min dzalik. Entah apa tujuannya kita pun tidak tahu. Tapi ada kecenderungan setengah Muslim, pemimpin Muslim nak sangat mendapat label dari Washington bahwa dia Muslim yang moderate, bukan yang fundamentalis misalnya. Takut sangat untuk itu na'udzubillah min dzalik. Itu termasuk tadi la tabghunaha iwaja. Hari ini ada juga orang Islam, barangkali kawan-kawan saya kata saya mendengar, mereka pun mendengar, ini sudah rampant katanya. Apa dia? Dia mengaku saya Muslim, tapi I am not practicing Muslim. Itu sekarang sudah apa? Selamba. Dulu orang Kristen yang bercakap seperti itu. Hari ini saya cerita, kami ada grup di Kemensaha itu, anak-anak eksekutif nih, late 40, kawan-kawannya pun dia seperti itu dia gitu, ramai dan normal, dan tak merasa salah. Bahkan ada yang justru yang bangga. Na'udzubillah min dzalik. Kata mereka, yang penting kita Muslim. Pada akhirnya kita akan masuk syurga juga. Begitu confirm sekali. Itulah perkataan yang pernah dikatakan oleh orang-orang Yahudi. Allah bagi tahu pada kita dalam Al-Baqarah 111 yang sudah kita baca. Okey. Mereka kata, wa qalu la yadkhulul jannata illa man kana hudan aw nasara tilka amaniyuhum qul hatu burhanakum in kuntum shadiqin. Jadi rupanya dahulu perangai Yahudi, hari ini ditiru perangai itu. Maka kata Rasulullah SAW, ada warning dari Nabi 15 abad yang lalu, kamu pasti akan mengikuti cara hidup orang-orang terdahulu, sejengkal demi sejengkal, sehasta demi sehasta, hingga apabila ada di antara mereka masuk ke dalam lubang dob yang sempit, bau hancing, kotor, kamu pun akan ikut. Itu warning dari Nabi. Maknanya akhir zaman ini umat Islam kehilangan identiti sebagai Muslim. Mereka mengikut tanpa mereka sadari atau mereka sadari, sedikit akhirnya seperti mereka. Antaranya tadi itu pengakuan Muslim yang non-practicing Muslim, dan very sure bahawa mereka akan masuk syurga hanya kerana mereka Muslim, mengucap syahadatain. Benar, dua kalimat syahadat itu miftahul jannah, kan? Tapi kata Rasulullah, wa inna likulli miftah asnanun. Sesungguhnya bagi tiap-tiap kunci ada giginya. Kalau anda punya kunci tak ada gigi, bolehkah digunakan untuk buka pintu? Tidak mungkin. Yang tak ada gigi itu asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna rasulullah. And then dia tak buat apa-apa. Itu kunci yang tak ada gigi. Giginya itu ketaatan, melaksanakan apa yang diperintah, meninggalkan apa yang dilarang. Itulah dia giginya, barulah pintu syurga itu boleh dibuka. Kalau tanpa ada gigi, maka tidak akan masuk dalam syurga, tapi tunggu depan pintu syurga. Jadi jaga dia. Okey, betul? Na'udzubillah min dzalik. Jadi ini salah faham. Banyak sekali hari ini orang yang salah faham tentang agama ini. Mungkin salah satunya ialah kerana usaha musuh-musuh Islam yang terus menjadikan umat Islam iwaja. Okey. Di samping tentu ummiyun kerana ummi. Dan akhirnya mereka jadi iwaja. Kemudian wa antum syuhada, padahal kamu
menyaksikan kebenaran yang dibawa oleh Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamu menyaksikan, tahu bahawa yang kamu lakukan itu salah. Wa antum syuhada, menyaksikan kebenaran yang dibawa oleh Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamu tahu wa antum ta'lamun, apa yang kamu buat itu salah. Apa yang kamu dibuat itu menyalahi kitab kamu. Apa yang kamu buat itu akan mengakibatkan mendapat kemurkaan Allah Subhanahu wa taala. Tapi tetap kamu lakukan juga. Kerana memperturutkan hawa nafsu. Manusia bila sudah mengikuti hawa nafsunya, dia tidak akan mau dan tidak akan mengabaikan segala undang-undang dan peraturan, termasuk peraturan-peraturan yang ada berlaku di masyarakat. Okey, kalau diikutkan hawa nafsu. Bagi mereka yang penting ada self satisfaction. Aku puas hati dapat menyesatkan si fulan, itu saja. Dan itulah perangai iblis. Iblis kan dia punya keinginan yang amat sangat kuat supaya manusia sesat. Dan Yahudi adalah salah satu di antara grup ataupun golongan orang yang pengikut syaitan. Maka usaha mereka seperti itu. Walaupun mereka tahu. Nah, ketika itu sebenarnya mereka telah menjadikan hawa nafsu sebagai Tuhannya. Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu. Tidakkah kamu perhatikan dan lihat ada orang yang menjadikan hawa nafsunya sebagai Tuhannya. So antara lain mereka adalah mengikut hawa nafsu, kemudian hawa nafsu itu dijadikan imam pula untuk menyesatkan orang lain. Dan di hujung ayat wa mallahu bighafilin amma ta'malu. Dan Allah sekali-kali tidak akan lalai dari apa yang kamu kerjakan. Ayat ini datar saja. Dia macam berita kan? Sebenarnya di sebalik ayat ini ada warning. Ada warning. Ini bukan sebuah khabar. Of course, no doubt Allah itu maha mengetahui kan? Maha melihat, maha mendengar. Dan merekodkan apa jua yang dilakukan oleh manusia. Jadi ayat ini bukan sebuah berita, tapi di dalamnya ada warning. Ada disebut tahdid. Ta dal ya dal, tahdid. Maknanya warning yang amat sangat keras sekali, ancaman dengan azab. Wa mallahu bighafilin amma ta'malun. Of course Allah tidak ghafil ya, Allah tidak akan lalai amma ta'malun. Kemudian Anda perhatikan ada kalimat amma ta'malun ya. An asalnya an dan ma, tapi nunnya disambungkan pada mim, tentang apa jua yang kamu kerjakan. Apa jua yang kamu kerjakan. Ayat ini sekarang kita addreskan pada diri kita bahawa Allah Subhanahu wa taala mengetahui apa juga yang kita lakukan, sama ada di tengah malam apalagi di siang hari, sama ada tersembunyi dari pandangan manusia ataupun tidak, sama ada dilakukan ketika berseorangan ataupun bersama orang ramai. La takhfa alaihi khafiyatun. Tidak ada sesuatu yang tersembunyi pada pandangan Allah. Semuanya direkod melalui malaikat yang ditugaskan oleh Allah untuk merekodkannya. Yang satu duduk sebelah kanan, yang lagi satu duduk sebelah kiri. Idh yatalaqqal mutalaqqiyani 'anil yamini wa 'anil shimali qa'id. Ma yalfidhu min qawlin illa ladaihi raqibun 'atid. Surah 50 ayat 17-18 yang selalu kita rujuk. Kemudian kedua, kita perhatikan kalimat ta'malun. Amalan, maknanya aktiviti, pekerjaan. Ta'malun, kata kerja, sedang dan akan. Ini mengisyaratkan antara lain bahawa kita hidup ni dan dihidupkan oleh Allah untuk beramal, untuk beraktiviti, untuk menjadi manusia yang cergas dan cerdas, bukan malas. Dalam surah Al-Mulk yang anda semua sudah hafal, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Amalan maknanya aktiviti, pekerjaan. Jadi hidup ni mesti menjadi aktivis. Kita mesti menjadi aktivis, baik yang formal atau tidak formal. Mesti aktif. Tidak boleh yang ni pasif. Kita mesti aktif.
Kemudian aktiviti itu hendaknya memberi manfaat untuk diri sendiri dan juga untuk orang lain. Okay. Umat Islam selalu ingin berkongsi kebaikan dengan orang lain. Apapun kebaikan yang dia ketahuinya, dia ingin supaya orang lain pun juga mengetahui kebaikan itu dan mengerjakannya. Ini tujuan hidup kita ialah untuk beramal. Taib. Ini kerana setiap orang akan hanya terikat dengan apa yang dilakukannya. Dalam surah 70 berapa? 74 ke? Ayat ada di dalam ayat itu 30 berapa ayatnya? Kullu nafsin bima kasabat rahinah. 38 ayat 38. Kullu nafsin bima kasabat rahinah. Nah, tiap-tiap orang akan terikat dengan apa yang dikerjakan dan diusahakannya semasa dia hidup. Tayyib. Kemudian dalam Al-Quran selalu kita baca, apabila ada kalimah amanu, mesti ada wa'amilus salihat. Wa'amilu. Mesti ada kalimah amalan. Maknanya aktiviti. Mesti aktiviti yang baik, yang saleh, yang memberi manfaat. Kemudian Allah Subhanahu wa taala akan hanya merekod, menilai apa yang kamu kerjakan. Kata Rasul sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya Allah tidak akan melihat dan menilai kamu melalui rupa paras muka kamu. La yanzuru ila ajsamikum, pada bentuk badan kamu, wala ila suwarikum, atau paras kamu, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Tapi Allah akan menilai pada hati kamu, yakni niat, wa a'malikum, aktiviti-aktiviti kamu. Oleh itu, seluruh hamba Allah hatta para nabi diperintah oleh Allah untuk i'malu ala Dawud syukra, umpamanya. I'malu fasayarallahu wa rasuluhu wal mu'minun. Fasayarallahu wa rasuluhu a'malakum wal mu'minun. Bekerjalah kamu, buatlah. Sesungguhnya Allah akan menilai dan Rasulnya juga orang mukminin apa yang kamu kerjakan. Bima kuntum ta'malun. Apa yang kamu kerjakan. Amalan di sini. Dan hadis yang selalu kita baca, hanya amalan sahajalah yang akan bersama seseorang setelah ia meninggal dunia, yang akan menemani dia. Maka hidup untuk beraktiviti. Dan tidak boleh yakni menjadi seorang yang pasif, tak buat apa-apa. Bima kuntum ta'malun. Dahulu, wa mallahu bighafilin amma ta'malun, di hujung ayat 99 ini dahulu kepada ahlul kitab. Dan ta'malun fi'lul mudhari' second person, anta, antum ta'maluna. Dahulu orang Yahudi, sekarang ni we should feel bahawa ayat ini sekarang for us. Kamu orang yang ada di depan Quran sekarang ni. Wa mallahu bighafilin amma ta'malun. Jadi jangan ingat sebab nuzulnya, tapi ambil pengajaran yang am. Sebab kamu, bagi orang Yahudi, bagi kita sekarang sudah third person. Betul tak? Dah tak ada. Tapi ayat ini remain ada di sini, maknanya sekarang Allah mengadreskan kepada kita. Boleh tak kita sekarang merasakan wa mallahu bighafilin amma ta'malun, sehingga kita akan berlaku astaghfirullahaladzim, terperanjat kita bahawa apa yang kita buat setiap hari ini bukanlah hilang di tiup angin, tapi sebenarnya direkod. Dan amalan kita, amalan manusia ada dua, imma salih, imma salah. Salih atau talih, imma khair atau syar. Baik, baik ataupun buruk. Seluruh amalan, hatta sekecil-kecilnya seperti atom barangkali, either good or bad, tetap direkod dan ada implikasinya di akhirat. Ingat surah Al-Zalzalah? Alhamdulillah. Faman ya'mal mithqala dzarratin imma khair wa imma syarr. Yang khairan yarah, yang syarr pun yarah. Cukup ayat itu menggerunkan, menakutkan. Mudah-mudahan tidak hanya terasa dalam kelas ini aja. Sangat menggerunkan ayat itu. Taib, imma yang kita kerjakannya khair wa imma syarr.
dan fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Banyak ayat seperti itu. Ataupun fa'unabbi'ukum pada ayat yang lain. Pasti dia Allah akan memberitahukan apa yang selalu kamu kerjakan. Unabbi'ukum maknanya aku, yakni Allah. Akan aku bagi tahu, bukan hanya bagi tahu, tetapi akan ada akibatnya. Akan mendapat balasan yang setimpal dengan apa yang dikerjakan. Jika baik, baiklah pahalanya. Jika jahat, maka mendapatkan punishment. Soalnya itu, jangan lupa bahawa apapun yang kamu kerjakan, Allah tidak lalai. Ini Allah merekodnya dan ada nanti implikasinya. So itu sajalah untuk hari ini. Wallahu a'lam. Tak ada soalan? Ada, okey. Ya. Yang ada di dalam hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam dalam bab syafaat lah ya. Mafhum hadis itu, siapa saja orang yang ada di dalam hatinya iman walau seberat zarrah, dia akan dikeluarkan dari neraka dan dimasukkan ke dalam syurga. Kedua, syahadat bagi kita Muslim, manusia, bila ada orang mengucap dua kalimat syahadat, kita hukumkan dia sebagai Muslim pada pandangan manusia, tidak pada pandangan Allah. Sebab pada pandangan Allah, dia mesti diikuti dengan amal. Iman mesti diikuti dengan amal. Jadi kalau hanya sekadar syahadatain tanpa amalan, saya percaya Abu Jahal tidak akan mengingkari dan memusuhi Nabi. Baik Abu Jahal dan geng ucapkan syahadatain, kamu masuk syurga. Oh, mereka pun akan datang beramai-ramai lah. Abu Jahal menentang, justru tahu selepas membaca dua kalimat syahadat, dua kalimat itu menuntut mereka untuk mengikat mereka dalam menjalani kehidupan mereka, mesti mengikut manhaj itu. Jadi iman bukan hanya di mulut, di bibir. Orang Melayu sangat marah pada orang yang menanam tebu di bibir. Betul? Tapi kalau tanam di kebun, tak marah. Betul? Maknanya apa? Hanya manis di bibir, di mulut, tapi hatinya mungkin Allah saja yang tahu. Soalnya itu, dalam hadis tadi sebut, keluarkanlah oleh kamu wahai Muhammad siapa saja orang yang ada pada hatinya iman, tauhid pada Allah walau seberat zarrah. Jadi bukan syahadatain. Syahadatain itu baru kunci. Ada orang mengucap syahadatain, bagi kita dia Muslim. Okey, bagaimana penilaian pada sisi Allah? Maka itu kita serahkan. Kedua, perlu kita ulang dan ulang. Tidak setiap Muslim itu mukmin. Baik. Kerana Muslim baru mengucap syahadatain. Mukmin diikuti dengan ketaatan. Kalau anda masih ingat surah 49 ayat 14. Kalau ingat, anda baca. Kalau tak ingat, Quran yang sudah ditutup, buka lagi. Okey? Begitu. Bismillahirrahmanirrahim. Qalatil a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Kenapa? Walamma yadkhulil iman fi qulubikum. Itu dia. Orang-orang Arab Badui mendatangi Nabi dan mereka menyatakan openly, amanna. Allah menyuruh Rasul bagi tahu, you all belum mukmin lah. Kamu baru Muslim. Kenapa? Kerana iman belum lagi masuk dalam hati kamu. Ada iman, ada amal, ada ketaatan. Wallahu a'lam. Silakan Puan.
Ya. Ya, perlu diluaskan pemahaman itu. Kita dilarang oleh Allah untuk mengambil hak orang lain, sama ada muslim ataupun non muslim. Itu jelas dan nyata, Tidak boleh. Jangankan mengambil hak orang lain. Tengok dalam bab berjiran dengan non muslim sekalipun, kata Nabi, tidak beriman, tidak beriman, tidak beriman 3 kali. Siapa ya Rasulullah? Orang yang jiran-jirannya tidak selamat dari kejahatan mulut dan tangannya. Bukankah salah satu di antara jiran salah seorangnya ialah non-muslim? Tetap kepada non-muslim. Apalagi mengambil hak. Islam agama yang menjaga hak manusia. Masing-masing punya haknya. Fa'a'ti kulladhi haqqin haqqah. Kecuali kalau orang kafir itu memerangi Islam. Barulah. Jadi sekali lagi bahawa harus difahami kepada orang Islam dan non-muslim sama saja. Ada orang juga memang salah faham. Bila dia berhutang kepada sesama muslim, dia bayar. Kepada non-muslim, dia orang kafir. Dia tak bayar pun. Tak betul. Cara begitu salah pemahaman. Wallahu a'lam. Taib, kita akhiri dengan bacaan tasbih kifarah. Subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.